Kaya ako ati ko nag-explain nga kuwan. Nga, ba, long. Ilang ko eh. Thank you na lang. Thank you kayo ninyo tanan ha. Patay. Pero madugo na ako nga ni. First time nga, nag-surprise ko ba. Okay, salamat nga ninyo. Branches, kids' shoes get a little tighter. Every year we're getting closer to who we're gonna be. It's time to celebrate the story of how you've come to be. Happy birthday, Birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, kuya. Tol, happy birthday diha, tol. I hope nga malipayon ka karong nga birthday nimo. Then 30 years old na ka, tol. So dapat ang pinaka-permanente kay medyo tiguang na gamay. Then ang pingi mo hang pamilya sa tol, si Saysay, imong asawa na bawas-bawasin nag imong hubog-hubog, okay? So stay healthy and be humble always. God bless. I love you so much, tol. Happy birthday, Don! Camille. Wish you more birthdays to come and good health. Tinamping mo da for me. And I miss you. God bless. Take care mo da for me. Ping tol. Miss you. Ay, wala. Kuya Janelle, happy birthday! Kinangan ka, mag-anak ka sa iyong birthday. Mag-ingat ka, kaya magawa ng mga anak, malipayon ka sa iyong birthday. Tara! Ikaw ay imo. Neil, happy birthday. Papakit ko ito muna eh. Ninaot ko nga sa inyong adlang natawan. Magmalipayan ka uban inyong pamilya. Nya, inaot nga daghang pang birthday nga maabot sa imong kinabuhi. Mahalay mo pamilya. Salamat. Hi Kuya, happy birthday. Hinaot ko nga happy ka sa mga surprise para nimo. And don't forget, I will always be here for you no matter what. I love you and I miss you Kuya. Ingat. Happy birthday! Okay. Picture. Every word you say is music. You should change your name to beautiful. You should change your name to blues. Make tears impossible. Wish that I could have you with me every time I fall. In a world that's so imperfect, I know you will try to fix it. You should change your name to beautiful. Kuwan. Nga, ba, long. Ilang ko eh. Thank you na lang. Thank you kayo ninyo tanan ha. Patay. Pero madugo na ako nga ni. First time nga, nag-surprise ko ba. Okay, salamat nga ninyo. To